dia mau donor saraman. Dia akan kami. Lagi pakai bandung. Halo Ali. Habis itu dia akan mendatangi suatu hari. Aku tahu. Dah. Selesai. Sekarang ayo kita bermain apa kek? Random baru lagi. Habis itu dia akan menjanjikan dirinya. Nah. Habis itu dia kira akan menjadi dinosaurus. Ayo. Sahabatan ya. Sahabat. Woi mama. Mama. Temennya nih, temennya. Wah. Teman-teman, kita akan bermain. Aku lihat aku sakit. Kita lepas. Aku bebas menangkapnya kan. Kok kakak yang berat sih? Giniin dong. Ini kayak gini. Mau ya, giniin. Giniin aja deket. Dua ya. Ada dua sih. Iya ada dua bocil-bocil. Iya. Bagus kan bocil-bocil. Kamu harus mandi. Oke, mandi udah kotor. Udah main. Sudah selesai. Boleh kabur.